Ningali ke botali pena islam para di wa mo tikorola shikoro abarka alai shikoro na jinno ga amna se sa so ma tiro an ni segu ka kera maroko masake abi bamananga mi boy segu bamananga e damele la premier carré à droite deuxième carré troisième carré à droite avec deux abarka ala na ka kiraye on segu ka dew naye ameriki masaya sura mi segu kan de fo abarka ala na ka kiraye on segu kaw nan kera mali masake am segu de fe am mali fe abarka ala na ka kiraye ala emi tuka ala ya bonya kono ne bala kamara nga tama kono ka bon fasola mali kata fenyini kata masebe dum segere ka gerebuya ke ka funeya ke doka hinena dokanje munu yenso ngolu barikada munu mafenge yenga duwa kenenu ulu yala kan lafia kana to yala la ala minga ko kera phénomène nazara kando amashido adama do nga nyinini mabwaka mbaye don folo mi ala ituka ala yala nyaaye kungo de kono asigilembe wara mishenu kembe ka koli wara ba ya sigilendo ati kashi ati yele nikibi gere wara bala wara mishenu me giriku bi dun wara ba indame ala la ba fo aye ntoyi akana nindu kungo mana ma mine chogo ka dun fenta be ab wara mishenu mboyi abi gere ala ay sinani munun fani mangala ni munun falen babulo ni ko ngobi la bi sogodo di makaji di ma bi dumuni ke bi jimi e hakili bi siga bi soro ka fiye ko ala ma ko kelenda ni kibi kuma ko ala de bi se le roi 12 nteri basili wallahi mama fonye basili ere ma fone nya yede wa nyere infleka e kokura ne donna États-Unis a jamana biduru dogo biduru ni fila ne to do ala me biduru de do nyemunu ye nyena ne ma tubabu yere ye nyena tubabu blé ki bi do aka sokono Basili Dambélé le roi 12 le vrai roi parce que roi kacha roi la degela pays ngami ngam mosaya laborendo ni siga tala saye kalo tani fila ala ye min ye tani fila tige nyu ana utela na ma woso ama yada ama tinye ama dambe tinye ama yada ama fantan tonyo ne man nazara blinga sokonna e garbali tano ni on jabo ko arrange kelen bi bolo ni nona nyoboro tibi fe ibi tabla dala de Basili ni on fantan ni wasurana ko lamburgini kelen bi ibolo ko ferrari kelen bi bolo ni mamin dole ka sokonna bi bolo flammu ibi sabali bi to ala ko de nyoboro tigi ni wula mobili nyoboro tigi nkame ede mai ni wula voilà excellence la fierté de tout un homme noir un black à son niveau excellence la fierté de tout un Nyamakala qui a l'art de parler comme un bon Nyamakala excellence la fierté de tout un peuple qui vient de Ségou, Sikoro et Balaza excellence la fierté de tout un black qui est fier de dire que je suis un black, car nous avons à notre honneur un monsieur intouchable, homme 12. Ni muso mini soro, Basili Dambélé oye muso toudan, parce qu'elle est tient nyogon mancha, ma fille nyogon te, ni ofoni nege, ala de nyogon te. Kortum dege, ni no gui nyogon te ni nege ni janfa, ala de nyogon te. Mais il nyogon mancha, Bamako matin soso de, ayi, il m'a nyogon mancha de. Ni nyogon mancha ma uka dukono. No e mami ntoro mba fi nyogon to ka dukono. Ni na bala kamara ko, Basili Dambélé, ala e bonya minge, katla ka hakili nyuma mindima. Kike mamara lai, ni na ki nyogon mancha, ma uka dukono. No e mami ntoro mba fi nyogon to luka dukono. Emi ese soro ni ma senta unge. Ne ma fi ngone kono mando ma fe ki doni doro anga baro anga nyoanye nyen no ka boala kana do akofe. Dongo ne ame mauda ki do na Paris. E Basili Dambélé do na Paris. Jigiya bomanan ke do na Paris. Minye bomanan de undani bara kumba bawu ya do na Paris. Mini denke bawu bi je koma. Ne nga mobilita ne sioro ni ipmi yoro mina be erkelenta mama
ntamana nye fenglen doro ne fie ntaranga so ngo basidi ko namu wonya meki nana wona na kanifo ado mo be ko mo ga buini balache iwila yene fo ye foto tankere fe ya ira na ko na diari ngo basidi nyifo ibi ya fama mitanga so nsegi na ntaranga so ye yerodi me ya ikasoyi yande ifasoyi yande tonyasoyi dobi se ka tutige ngote tutige ya tutigi de ini wula tutigi ini wula fanga tigi de ini wula fanga tigi ini wula che tigi de ini wula che manum tigi ini wula ngara tigi de ini wula ngara tigi ini wula che mine che ini wula che toro che ini wula jigiya ini wula warani mindo ini wula dangele ini wula ni muso konota kono sera kalo kono ntomo muso boto ka miri ko ale de minya no ko muso yima da alala ni dara alala I joro kunte ala te denyuman di muso preparama ala te muso nyuman fana so dem preparala kortum de basidi est-ce que ngare tien wa no tien ngana ya fana tien ngana inula ika ngara de ni na bala kamara. Mon VIP, moi j'ai l'art dans l'art. Ceci m'a été offert par le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Mahomet. Celui qui m'a permis d'avoir cette art qu'on appelle l'art de parler le mot français, la langue de Molaire. Et cette langue, de temps en temps, quand je me trouve devant les VIP, c'est qui font la fierté de tout un peuple. Car vous nous honorez en tant qu'un black, en tant qu'un jeune venant de Ségou, en tant qu'un homme qui prend ce beau Maliba qu'on appelle la fierté du Manding. Car ton ancêtre, qui est aussi l'ami de mon ancêtre, qui ont voté leur loi, qui ont été voté à Kouroukanfoua, accepté par les 12 rois de Manding. Comme toi, tu représentes ces 12 rois de Manding, homme 12, homme de l'année. Ton ancêtre a choisi mon ancêtre pour qu'il puisse être un homme de messager. De temps en temps, un homme qu'on appelle un faré. Un faré de nos jours, on les appelle les ambassadeurs. Quand on va dans les pays développés tels que les États-Unis, à Atlanta et Georgia, nous avons des gouverneurs. Mais quand on va à Washington, homme de voix, homme de fidèle, et homme qui a l'art de vivre comme un monsieur, on les appelle les gouverneurs. Et moi, je suis ton gouverneur qui est fier d'être ton Yamakala. Merci, Bala. Bravo, merci. What are you? What am I doing? Dankele Basi do ne kamale mbade mente muso ba sungurun tige ha. Basi de ere kamale mbade kana muso ba sungurun tige ha. Wana. 12. Basi di ne ngara de ngomti jatige betanu ha. Basi di ere ngana de kana so ngara be ki baro ha. Bifo. Bi balimo fo. Bi balimo fo, bi teru fo. Bi jenyogon fo. Jenyogon ti ma mena ti kafriye malankono ne. Firauna kumbana alala na jenyogon bala. Awo. Mamadou kera ala fe jenyogon bala. Jenyogon ti cheba mena ma chewbo. Me dangele basi di minyi nga. Ni samara boka do abi torowa. Jetu abi mo torowa. Ati mo torowa. Ni ya dubita mami fe no ye malankolo ndenyo de bitoro de ma sebedene na ela jambado e yeli ka usabalama sirse abi ya fama sallallahu alaihi wasallam. Bala merci vraiment merci bismillah aga foli nyana aga foli mas glace jiro soro ko awa aussi fe na jidi bala ma si aywa ala ko ngai aw ni ya bolanti afima yen jole de nanzikile ni tanga di mama gamana iba do sunguruba ya baraji bala na so le juguna be dimi bila nyamakala ya baraji bala ni dabara be se ka dimi bila horonya baraji bala ni joro be dimi bila musumanu be che kono ka makani wula korobe nga kumana parce que tiado bi chewchela lu muso de parce que tiga chew joro fa basiri ni fari kalara ni do furu sirika fari muso ga mate jigila to bakoro bi chenyon furu sirika sore mu dai kofu ka shi kofe parce que ni kuma na o ka do kan chena ni muso ba ya che ya buli ki jo ni yo na wi ya mu ka njo mba ala de adima mais mi yene tabale aba basiri ga jaga ni ya kla ka 10% ta ko di doma no lu e mo yo bi wuli u bi kaba wi ya da u ci fantan fe ala ya de ma imakaba ma ya da ngoro o ala ma donde sankaro tanifla
mbi irema om 12 Merci, voilà. Merci. ni ɲamakala min bɛ dawula bi la n'i ye basidi e tanu i bɛ dawula sɔrɔ n bɛ de ma n teri dawula bɛ ɲamakala min na n'o ye e tanu a bɛ dawula sɔrɔ dawula tɛ min na n'o y'i tanu o bɛ dawula sɔrɔ bi ala sɔnna ma ne yɛrɛ ɲɛ n'i ɲɛ ka ɲɔgɔn ye tugun kokura n balimakɛ a barika ji sumalen na n kana ɲɛ da i kan i siyɔrɔ la kana ɲɛ da i kan i sigiyɔrɔ la e min ma deli ka fu fɔ ne ye ma deli k'i wele siɲɛ kelen Basidi Danbele k'i m'a ta o b'i ni waritigi caman cɛ dɛ n'o ye numéro d'i ma n'i b'a supprimer o kɛ n'o tɛ n'i y'a garder i t'a sɔrɔ dɛ Edika nɔ b'a f'i ye ko patron occupé len don dɛ awɔ ɔ n'i y'o ye masakɛ o masakɛ la jurujugu de ka ca la jurujugu tɛ bamanankɛ min na Dansumale Danbele Tarawele Tarawara Jabakate Sané ta Kalaben ta Sané Mania patron yi wula Merci. a barika Ala ye a barika i ye a barika Amba bonjour Bonjour. Comment vas-tu? Ça va bien? Alhamdulillah. Ah ok, ça va? Comment tu veux? Forme bien. a ɲana kojugu n ba ani ce ne ba kori baasi t'a la marifa busɛrɛ n ba bamanankɛ min ye ka di an n'an bɛ an ɲɛ da ale de kan min sɔrɔ ka di an n'an bɛ an ɲɛ da a kan n'i y'a ye Pari y'a ye ka di n'i y'a ye Bamakɔ y'a ye ka di awɔ bugu bonya o bonya ni tasuma don a la a bɛ jeni nka a Basidi o tɛ nɛgɛ bugu ye dɛ a bɛ kalaya de Danbele Dansumale jatigiya y'a barika ne ba y'a bisimila n fa bisimila ne nana ɲɛ da jigiya kan n ye min ye kungo kɔnɔ ni kɔngɔ ma minɛ n y'o ye so kɔnɔ kɔnɔ n bɛ balo dɛ Sirse Solala Mamadu ayiwa Facebook kanubɔ kuma a ka message cɛ yan bɛɛ ah non nin ye dusuku ye n'o tɛ an bɛ caman kɛ maa caman fɛ a tɛ kɛ tan ah ne ka jama cɛ yan bɛɛ bi dɛ ɔ sin bɛ yan nin bɛ dusu de fɛ yen sɔsɔli ka bɔ a la maa keguya o keguya n'ala ma don min yiri la i t'o ye ala bolo dɛ awɔ n b'a kɛrɛfɛ yan n'i nana ka so i kunbɛ cogo ka ɲi n'i bɔra ka so i ni fierté bɛ don i ka so ale de sigilen filɛ awɔ awɔ nafolo gɛn k'a sɔrɔ cɛya tɛ ala b'i ladiya nka a marali ni hakili ye o cɛya ye awɔ masaya gɛn k'a sɔrɔ cɛya tɛ ala de bɛ se k'a d'i ma ala de bɛ mɔgɔ kɛ masakɛ ye mɛ ka kɛ masakɛ ɲuman ye o y'i ka cɛya n'i ka ladamu ye muso ɲuman furuli cɛ ɲumanba o tɛ cɛya ye dɛ nka ka se k'a mara jogo jugu n'a jogo ɲuman o ye cɛya ye hɔrɔnmuso ka furu cɛ ma waritigi walima fantan o tɛ musoya ye nka a ka kɛta bɛɛ ka kule i ka den ɲuman wolo ka d'a ma o ye musoya ye Basidi e ɲɔgɔnna cayali Bamakɔ yan o tɛ bali anw na koyi nka i ka kɛ jigitugu mansa ye i ye ka wusaya dɔw ye baliya ye Simbo o y'i ka cɛya ye dɛ n'a bɛɛ di ala ma tɔw ye maaw ye mun kɛ ala barika e min ye patron yira ne na ne yɛrɛ lafiyara awɔ roi 12 jama caya an bɛ bi dɛ a ka ɲi n y'a faamu merci mon grand merci